akidalhah ding tah jeh jong hin, ahithei a ahile, kipa thu neo khat jong gasei a, chutile kivaihah neo khat jong don ding chu hih jongle, twi sih ve chu ga don khom uva kivaihah tabang khat jong chu ga nei diu ham ti hi akingaisang lheh jengin. Ahinla keiho program le thil gelna toh ho hi mipi a ding ga kigel le lunglhai umlou tah kihi nante hijongle, Pakai jal in bolkhel tohkhel gonkhel ho jouse kingaidam utin, tujan hi akingaicha dungjuiyin, haosa ho, chuteng le authority vaihom ho jouse jong Pakai mina nahung che uva, houbung sunga lamkai ho, mipi ho jouse jong akingaicha dungjuiya hi aneh ding um talou hijongle, tujan a hi chomcha beh kihoulim diu chu ti ahi. Tuni dunga hi insung mite suna pat a chu kisukim thei hile thil gonna toh jong lampi khat chu hung um ding ahi. Khulanga thing akipoh jeh chun akeh khat khulanga gam a athah u le, kei hilanga program khat a kichat vai kit le hiti chun thil gonna toh lou ahi bang a hin kibol thei tapon ahi. Hijeh chun bolkhel tohkhel kingaidam utin tujan hin Pakai minin chang khat chang ni beh gasei nomna kidalha ding ahitah jeh chun, neo khat akisei nom tah jeh a chu tujan a hi ipi hijongle, thilpeh neh le don chu imacha umlou ahi hijongle, Pakai mina kum le lha tampi kivop khom lou kiset chu hitah jeh uva chu, lunghel thu, lhaset thu ham, kipa thu ham beh chang khat beh chu gasei ding kidei jeh a chu, thil hi kigo mai mai hin, lamkai ho nagel thei jeh touna dinna ho jong, Pathen phattheibohna jal chu nahin bol uvin, hijeh chun lamkai ho koma jong thil le lo ho jong khatcha kithum lou ahi, bolkhel tamtah kinei ahi. Hijeh chun aphat dungjuiya phat a thil kigong ahitah jeh chun alhasam tamtah le bolkhel tamtah jong chu um kha hin tin kingaidam utin, Pakai minin hahsa lheh jongle tujan a hi houbung lamkai ho, mipi ho, haosa authority lamkai ho jouse jong Pakai mina tujan a kikhom khom soh kei diuva Pakai mina kahin ti hin tin. Hijeh chun aphat dungjuiya insung chia kati jong akou ti hijongle, aphat chu kanei jou talou jeh uva ama a hi ngailut tah a kahin kou jeng in tin, seisel bolkhel tohkhel aum jongle ngaidam ute tia tua hi kikhop phat cha diuvin, Pakai mina ngailutna neitah a nahung kikhoppi diuva avel vel a Pakai mina taona kahin nei e. Pathen thangvah hen lang, kakipah e.